Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano, kaya muli pa Facebook, kaya muli pa television, kulikonse kumene muli madzulo ano. Iyi ndi programu inanso sabata ino ya The Hot Current. Tikukulankhulani kuchokera ku studio zathu za Kulilongwe. Ndine Brian Banda, mdzukulu wa Ananjaiko. A day to polling. Ndimafuna ndi alandire andevu zamwayi, takulandirani madzulo ano. Mayiphiri ndamva kuti nthupi simupeza bwino. Munandisowa tukunzi. Kwambiri. Komano nthawi zinanso anthu akakhala kuti alawa kwambiri amakaniko odzuka mmawati. Ayi ukukhuza ulawa kanjangala kanjani. Hayi ndingonena. Mpapo. Ninachita bwino osapita kunzuzu. Chifukwa munjira nalingalira chipongwe chomwe akalandira nkhula chipongwe munjira. Nangoti basi. Nthawi zina ukakhala kuti ujeni uyu waini wamwa kwambiri. Mai wa mama waini. Ujeni tu mjani brutal. Asandipake chifukwa lo bruto sindikumudziwa. Ndikumvera kwa iye. Ine ndikumvera kwa iye. Ya palibe uli wose. Mboni yanga ndi awa. Mboni yanga ndi awa. Mwayiwala ku Tanzania. Iya chifukwa akuti mboni yanu ndino. Ndi kunena kuti tunde mboni yanga. Mabotolo amene anaendera ku Tanzania. Mboni yanga sieni yankhule. Yankhulani mboni ya Mayiphiri. Mwayiwala? Koma chipongwe ndachimva. Hayi koma oluma wangu. Chipongwe ndachimva. Chipongwe ndachimva. Tiona kuti tipanga bwanji kutsogolo. Wankulu ndini chipalibe chikubwezera chipongwe ya. Simwambitsa noka. Tiona tipanga bwanji kutsogolo. Tona na poweruka. No ndimati tikulandireni koma it's very nice to nakusowani kwambiri Mayiphiri. Nadziwa nadzoto ndo nkhani. Komanso ndi amaira magugo makunjira ezona chida chimene chili mu ujeri mujali mugamo limene bandira nchofanana ndi chagamo mwa ezona ndamachiziwa katene kutene apita kupira koma musaiwale kuti adati socheretsa imene ndikamba iya mzaiga akaoloka misinde kwa utiyo gugo mapudolo tsavisinde 8 banda pa apuza chirumbu kasaka mawo tifumbeko Chamatu. Kufusa mapa tifumbeko. No, mukhalende ulemu masiku ano ndamasankho ndofuna kupatsana ulemu. Ndiye osakhala anthu achipongwe ya. Baba chitatu koza ukhala mataito asinta. Machitatu? Amsatero. Bwana. Lachiwiri kukhala kuchizipande zikuyenda lachiwiri zipande zikuyenda. Tikhale ndikhaliro lotani tiyambire pamenepo ndino andevu zamwayi pamene tikupita ku masankho komwena tisanatero Amalawi tauza zokwanira chifukwa anthu anazungulira no tiyambire funso loyamba kutengera dzulo usiku tidali ku hotela ina aje koma ayi ndithu kumati mbali khutu lili ndikumva chindimba mbali yawo khutu lawo kulikumva chindimba mbali yawo chindimba ndechani It's PA system. What are we doing? Chindimba. Ndidayimva chindimba amene nyimbo ina ya mkasa. Amachula amene chindimba. Zindimba azimalira. Kongonta zindimba kuti yayi kudyesera mbuzi tsiku la malonda. So ndokhulupirira kuti anthu amene akonza mauthenga kuti auza Malawi alankhula. Ndipo mene ena ndiyesa kuti mwina mpaka nalikizadi 6 koloko mmawa lero chifukwa atseka 6 koloko mmawa lero li zolankhula-lankhulazi ndi usiku nsewu anthu
Amalawi ambiri amene akumvera kapena kuonera program ile andisimikiza kuti makomboni mwanu sadagone mukuti ine ndaona kuti ndakakhala kuti nali ndi maspika anakapanga ndalama anyamata maspika apanga ndalama chief pick up maspika ndi ujeni ndi generator iya bwana afana athamanga chifukwa umachita kudabwa kuti maspika onse wamakhala kuti kakhala sinthawi ya zisankho but anyway ndikuyankha funso lanu kuti anthu alankhula mfundo zamveka ngati ulibe mfundo olana kaonjezera wa mfundo olo tsiku limodzi mfundo zimamveka wanawa opanda mfundo ndame amaliri anthawi lefu nthawi so atiyankhula ndiye takhutisidwa funikano tipeze joka chifukwa ambiri ife joka sitimamusakasaka ine wanga umaziwa Banda nthawi zonse muona daily ndimamuona so tingogona mawali pachiwiri majoka ndimamuona pafupi ovotera ka certificate ka samakhale patali so atilankhula makampeni atseka Amalawi sopanono afuna akaponye voti amene akupikisana maudindo kwayeza temperature atati panopa ayezeza BP ambiri agoneka kuchipatala chifukwa ndikuziwa kuti ma BP panopa sakuthamanga masewera mokuti ma BP machine ikani kutali fa kuti muziyese BP akugonekani komano hiyayi mwapanga kumbali yanu Amalawi ni akona nthawi yokuti ayankhule kudzera mu ballot pachiwiri ndiyambe choncho mayiphiri tamva zokwanira monga momwe afotokozera Wanda kuti sizikuchita kufunika kuti anthu mpaka nakhale ndi chaka chonse kwauza anthu amene achita kale zinthu ndikuona kuti awauza Amalawi kuti ife tachita izi amene ali kunja kwa boma ndikuonanso kuti achitanso kwauza kuti tizakupangirani izi ino Amalawi mukativotera ndiye ndikuona ngati nthawi ndithu inali yokwanira anthu achita kampeni timaona misonkhano mpaka na kumachitika mkati mwa wiki misonkhano kumakhala Tuesday zomwe sizichitika nthawi yotisiya kampeni zimenezo ndikuona kuti zinapereka mpata wakwanira kwa anthu onse amene akupikisana kuti alankhule ndi mtundu wa Malawi kwauza kuti ife chabwino tapanga izi tikamapita kuti tikakupangiraniso izi kapena mwina ena amene ali ku opposition kunena kuti mukatika mboma tikakupangirani izi ndiye nthawi inali yokwanira kukamba nkhani imene ya maspika mmakwalalamu lisiti magona kumapezeka anthu akudutsa wina akadutsa kwati mukavotere wakuti usiku ndi amajani chindindicho chimalira timayenda ndi amatijani po galimo kwati sitimafika na kumayada kumpanda kumpanda aife kwathu kuti zimafika ndi amatijani kuyitanira kutemerera msatero kuno malonda ali maso katundu mwana wa muzi chani anthu amene ni mataito ndi adutse wakhansala wina kudusa ukakha kuti ena afe nyumba zathu ndodili apa kuli nsewu ndodi ukakudusa wina ukakudusa wina kuti kodi ndelo timvera ndani koma ndimezi makhala mpaka na midnight gali moto ekuyenda yes ndiye idutse ya kansala ndiye idutse ya mashado ka maimbiga ndi polo ndiye palibe siti magona kumakwalala tigona tikavuta siti magona yes proceed siti magona kumakwalala gali moto kuyenda anthu kulengeza mukavotere wakuti mundivotere ine momwe akunenera mwene mwana wa mmudzi chani anthu apanga kampeni nthawi inali yokwanira komanso ifeyonso ngati media tinapatsanso mpata kuti abwere afotokoze mfundo zawo akamalankhula mwina msonkhano kuchitika mzuzu anthu enanso amene sali kunzuzuko amatha kuonera pakanema ndiye ndikuona kuti nthawi inali yokwanira anthu achita kampeni ndipo pakadali pano ngati pakanalibe anthu ena amene sanachitebe decide kuti kodi ndikufuna ndikavotere wakuti ndikavotera ndani mwina atha kukhala ochepa kwambiri chifukwa mfundo zalankhulidwa anthu amva ndikukhulupirira kuti kufika lero anthu ambiri apanga kale ndithu chiganizo kuti tikufuna tikavotere wakuti ili ndi tsiku pa Tuesday limene Malawi amakhala bwana mulankhuleni Malawi ino andevuza mwa nenadi chinthu chofunikira choyamba nonse amene munalembetsa osanyanyala ayi fapalena kunyanyala ayi ineyo chani palibe kunyanyala akunyanyala ifanyana basi sadakhutisidwe ena chani so ndimafuna ndiauze kuopsa kusavota mukapanda kuvota mwavota
kupanda kuvota ndi kuvota chifukwa chokuti zimene voti yanuyo ikanatha kumpambanisa amene inu mukufuna ndenu ngati simuvota chifukwa kuti mwanyanyala mwakhumudwa amene atapambaneyo ndeno mukhaula naye. So kuli bwino mukavote munthu wakumtima kwanu chifukwa chokuti muziziwa kuti ndinatenga nawo mbali pa chisankho chimene chichi. Masankho apita aja a 20 aphungu makamaka aphungu a 2019 ma constituency ena adasiyana ndi voti imodzi. Yes, just one vote. Yes, ndeni mafani kugwirizana nanu kunena kuti every vote counts. Wina sada unyanthe wina sada unyanthe MP chifukwa cha voti imodzi. chifukwa cha voti imodzi Zona ena mavota awiri. Yes, that's why even iyo ndi 50% plus 1 plus 1 atha munthu ndithu kupeza 50% koma kupezeka kuti tukavunyaso pangofunika 1 kuti aduse theka ndi 1 and 1 ngati pali anthu atatu akungoyenera kuti ndiye kuti avota anthu awiri chifukwa alisi akavota imodzi ndiye kuti tikavotaso. So kufunikira kwa voti chonde pali ena amene mukukhala mung'ung'uza iye asidapanga chiganizo kamukapanga agogo akuti pitani mwakafika memu jamu palibe amapita memu jamu nkubwerera ndi pepa lacho kabwezera anthu aja kuti antalowa mumu ndifuna ndibwezeni pepa lanu lisindivota ayi ukakalowa memu jomavota ndithu akakupasa cholembera kaya pamachitika chani umakavota abe basi. So tiyeni tikavote ndizofunikira kuti Amalawi tizipanga nawo ziganizo pakuyendesa kwa dziko lino. Mutati muone momwe adayimisa chisankho cha 2019 chomwe tidavota so 2020 adanena kuti salembesa anthu ena chifukwa amene adali okhuzidwa adali anthu amene atenga nawo gawo mu chisankho chimene chocho kutonza kuti amene mangulankhulano chifukwa alipo anthu ena atu amangulankhula chuluka nzeru koma sapanga nawo ziganizo zimezi. So sungamayankhule zinthu zoti supanga nawo. Ngati mukufuna kuti tizizayankhulisana even after kuponya chisankho teni tikavote mmene manenera inuyo nakumvani dzulo lija tizasamba pobwera sukusula nkamwa tiyeni kumene kuti tizasamba pobwera anzathu amene mmachitako zasekeseke muzapanga pobwera zimene zoene sindikunena nawo koma nungonena kwa anthu amene amapanga zasekeseke anzanu oma zatso sikutali patali zimene ndikunena zimene zoene sindikuyankhira zimene ochulo ameneyo yeah, but on a serious note Amalawi pakadusa zaka 5 timapanga chiganizo chimene timapangacho timakhala nacho so for another 5 years. Zimene ndimanena dzulo zija so ena akhoza kuseka koma there is a sense in what I was saying. Yes, kuti the decision imene tikapange pachiwiri tikhala nayo ndiye siyamasewera iya bwana siyamasewera ndiyofunika kuti tizivomerezana tonse chifukwa alipo anthu ena amazabwera kusogolo kumaya afuna kumachuluka nzeru tonse tivomerezana akuluakulu tasankha uyu chifukwa chake ineni manena kuti chigamulo cha khoti chinandisangalasa chifukwa chinanena kuti munthu amene azilamulira azikhala amene wapeza mavoti kuposa theka usati anthu ambirimbiri akukana iwe ndikupezeka kuti ukulamulirabe zimene zijazisizidalizabwino foma pezeka kuti mwachisanzo anthu 7 million avota wawina ni mavoti 2 million 5 million anakukana. How can iwe kumaziona ngati kuti anthu akukufuna koma inoyo ngati 7 million osata voters which okay tungopereka number ndoti ukuyenera kupesa 3.5 million and 1 kuti Amalawi oposa theka ndamene akuvomereza ndiye ukhozadi kumanjanja iweyo one shoulder high kuti Amalawi atani andisankha ndili ni mandate yokulamulirani. So chonde tiyeni tikavote ndikufunika ndimati ndionjezereka pa mfundo imeneyi. Pali anthu ena analembetsa komopeza sana kavote tsiku kulengeza dzina la wina wake amene iwo silinasangalatse nkumati koma bora ndikanakavota kwamba nokupanga regret ndikanakavota bora ndikanakavota chovotera anali nacho koma anasankha kuti asakaponye voti ayi koma ndikunenera kuti munthu kusankha kuti asakaponye voti koma analembetsa chovotera ali nacho apa anali nzovuta zambiri kuti ngati anali pa mzere wa mafuta kuti mwina anali mafuta ndewalephera kukafika kupoli mafuta chabwino patha kukhala zifukwa zingapo ndiye munthu apezeke zoti sanakavote kumaza panga regret akulengeza kuti nkanakavota
mwina voti anga ikanawinitsa munthu amene ndikumufuna. Chimodzimodzi pano pandaona anthu ena sanalembetse. Panopa momwe zafira chonchimwe akuchita kufunitsitsa ataponya nawo voti koma sanalembetse. Zikanakhala bwino nthawi imeneyo akanalembetsa osanyanyala nthawi yolembetsa akanalembetsa nthawi imeneyo mwina nkumazanyanyala kuti chovoteracho mwina ali nacho koma anthu sanalembetse ena pano pakufunitsitsa koma nkanakalembetsa sibwezi pano ndikukavota nawo chifukwa chotena akakulankhula chifukwa kuti mwina aona zinthu zina zake momwe zikukhalira nkumafuna pano koma nkanakalembetsa. Ndiye ndimafuna ndigwirizane naye Wande kuti anthu amene anakalembetsa apita akaponye voti osati tsiku lomwe akulengeza kuti wapambana ndo akuti ndaziti ine koma nkanakalembetsa mwina tu akanawina nduwi asiyana tu pang'ono mwina voti anga ikanakasintha voti ya uyu kukufunika kuti pano pa wina aliyense akaponye voti wina aliyense kuti tsiku lomwe azizalengeza munthu usozizakhala kuti omakondwera kuti voti yanga tu imeneyo nakaponya voti. Ma candidates athu makamaka pa presidential level amva zokwana amatsitsa magalasi nkumva zimene anthu akulankhula andevu zamwayi. Ndiye sachoncho chifukwa chokuti munthu ukakhala kuti ulusumva chiyankhulo china chake mwina wapita ku dziko la chilendo kuti akulankhula chiyankhulo kuti sumva koma kamwaya kamayipinda kuti akupanga za chipongo maona kuti anthu akundinena chipongwe pano kuti chani kuti chani wapita ku dziko lokuti chiyankhulo monga ine mene munanditengera kupita kutumbuka kwathu tinapita kumalizira kunkuti kuti pauti ndinali pauti faine simamba kali konse komano mena kunyogodolera mulomo umaona kuti anthu akundipanga chipongwe so chimene ndikutanthauza ndicho kuti olo anthu atakutchingira cha mtundu wanji kuti usamve zimene Amalawi amakuwa kunjako koma lese ukuyenda mgalimoto kungosuzumira chonchi kuona magesture amene anthu akupangira umatamaona kuti I think anthu sakundilandira kapena sakukondwera nani zimachitika zimenezozo. My point is ngati mtsogoleri care to know what are the issues chifukwa chokuti tonsefe anthu 21 million sitingamapezeke kuti siku lina lake banda lero limulamulira ndinu mawa alamulira ndakafe tidagwirizana system yokuti azikhala munthu mmodzi amene tikunenayo for 5 years amene tili ndi madandaulo tili ndi zinthu zimene timafuna. Now a structured way of doing that is mmodzi ndamene amakhala kuti akutenga nkhawa zathu akutenga mavuto athu akutenga chani nkumatikonzera ndimene tidagwirizanirana. So zimene zozo ndimene zimachitika no after 5 years. Now 5 years yakwana yokuti atsogoleri athu akuyenera kuti azapasa Amalawi hope. Titataya china chilichonse tisataye hope. Kodi hope ndi chani chiyembekezo kodi chiyembekezo kuti mawa athu alituluka kapena kuti mwezi uoneka kodi chiyembekezo ndi chani chimene chikumpasa Malawi chiyembekezo mtsogoleri wabwino azichitakasa chimene chocho kuti Malawi akagona akamazuka azinena kuti tiyeseso zilo zinavuta pakuti leroli it's a brand new day brand new opportunities kwa chanso another day another dollar kapena another day another kwacha ndikozaso kupeza kwacha ina leroli dzulo lapita koma ngati timalephera kuchitakasa chimenecho ndizovuta kuti munthu azinena kuti kodi what's the point. That's why umakhandi anthu amene amakhala frustrated because we put every glimmer of hope on somebody kuti they understand they are part of us they feel the pain. So when I'm feeling the pain somebody is feeling that pain with me somebody is there thinking kuti anthu amakhala pa chitebulo ngati chichi nkumakambirana kuti kodi izi tikonze bwanji chitofulira chipewa chomwe mulankhula zamphamvu. That's what we ife okhala mbali yako kuti maganizo ngati sizimachitika nde chifukwa chake anthu amakhala ndi nkhawa. So kodi anthu atsogoleri athu amva I believe amva aona I believe aona amene amanamiza anthu sazasiya kuyambira adakanamiza be anthu aliyese ku opposition ali kwa anthu abodza kolamulira kuli anthu abodza amene ntchito yawo iwo ndipo they have mastered the art okuti mtsogoleri akwena kukhala nayenso kaswiri akwena kukhala katswiri kuti amuziwe kuti uyu kulanya matochenjera joka mu kulanya matochenjera nyamata okuthwa malire ezona amamupinda mtsogoleri uja bwana muti mtsogoleri weso kwakhala kuti ndiyofana kwa pachintamba sale abwana suzaziwa kuti
kuti chandigwetsa njani akuzo kuwerengetsa zinthu zimene sumene kuwerengetsa zinthu zimene sumathawerenga exactly zimene sumafunika kuwerenga Yes. kukusinthitsira zinthu very crafty anthu akaoyipa so mtsogoleri umayenera kuti yes koma tunde mwatsindika oyipa kwambiri anaoyipa ananjoka ezona Kumulangisa mtsogoleriyo amayenera kuti akhale on top of the game sharp to be sharp. the word is sharp yeah you must treat them ngati ma suspects kuti uyu uyatha umandinamiza uyu ndiye ngati akhoza umandinamiza ndikhale ni njira ina yokuti zimene akunena uyuyusi ndizita kuziyesa pena pake nkona kuti uyu amandinamiza ndakugwira mphanga andi mukamugwira no message you cannot please one guy versus 21 million Malawian that's people. right yeah How special is one guy? yes zona Over 20. Now here is the thing. The 21 million Malawians represented by about 7 million Tuesday, they're going to be making a decision. yeah Now that guy who lies to you, palibe chimanga pangi. Abwana china chili chonse chimafika malire ache. So iweyo ngati mtsogoleko opposition yeah alipo amabwera pafupi ndipo unfortunately kaya ma systems athu nakoza bwanji anthu abodzawa they have the attention of the leader. yes. Say that again. It's a very powerful thought. Anthu abodzawa munene pang'ono musathamange ya kaya ma systems athu tinapanga bwanji yeah anthu aboza okuthwa malilime ndamene amakhala ndi khutu la mtsogoleri namene amamvera yes chifukwa chokuti ali naye pafupi ndi amakhala akumbwatika mtsogoleri ucha and it's on both sides of the Iye aisle ndikunena ku opposition Yeah. kapena so Bwana. kukolamula aliko abwana kungoti nanga si masiku azosumiranazi tikanakhala sitimasumirana bwana tikanango atchula. kunali kungo atchula chifukwa mukwadziwa anthu tikwadziwa Eh? and nkhani yomweyi yonena kuti anthu amene wawa amene amakapereka mabodza anthu osokonezawa mukafunsa mfunso lonena kuti kodi kwatsogoleriko kodi akudziwa mavuto akudziwa zinthu zomwe Amalawi akulankhula ine ndikuona kuti akudziwa chifukwa taonapo apapa kwalankhulidwa zinthu zingapo zochita kusonyezeratu kumachita kunena kuti ndikudziwa Amalawi anthu amene mukuona kuti akusokoneza zinthu mukwatchula ndipo ndamva ndipangapo kanthu kusonyeza kuti atsogoleri ndithu akumamva zomwe Amalawi akudandaula kunjako akumamva mayina amene Amalawi akutchula kunjako ndiye mayinawo ndoti alipo anthu ake tikuwadziwa endi atsogoleri wonso akuwadziwanso anthu zimangodabwitsa kuti kodi zimatengeranji nthawi yayitali chifukwa pena ku opposition olokubomako umati awawa adakali nawo bea Brian, let me just go straight to the point. iya koma musachule mayina atu mutipalamulitsa Ndisiye ndikusiyeni ku DPP pala anthu ena ake amati akangoti anthu amene wakhala pafupi ndi amuthalika anthu amakhala ndi nkhawa yes awaso awa akanachoka zoona chonde polisi anthu awa tikaona timakumbuka zinthu zina zosakhala bwino chimozimozi achakwera Amalawi akakhulupiriranso kuti achakwera another 5 years achakwera pala anthu ena ake sakuyeneraso ngati Amalawi atawapatsa mudzinena choncho zimene ndikunena mwanena kuti akawakhulupirira kuti apasenso 5 years the word is ngati yetu ndena choncho tu asimnanene simnanene ndati ngati Amalawi ndinamba ndi choncho munanena kuti Amalawi taseweraso anyway koma ndingoyikapo ngati ngati Amalawi amene anasoweka ndi ngati okay ndabwezerapo ngati Amalawi angakhulupirireso achakwera ngati sakuwaziwa anthu amene wawa titaniyeni poduka mphepo tizakuze kuti bwana anthu awawa ngati mukakhale nawonso ndi anthu azaona kuti I think zosatheka komanso ine ndimaona ngati akanango achotseratu after election osokoneza osoto anatchulaso tikusiva anatchulaso kunena kuti usimunaonere ananenaso kusiva kunena kuti apala anthu ena ake amene Amalawi mukuwadandaula ndadziwa mukuwatchula mayina amenewo after elections akupita sadzagwiranso ntchito ndini ndimaona ngati ndiye osokoneza samafuta okha inu mwete pali ndambiri it's not just kufiwa inu mukamafunsa mmafuna ngati kuti inu simudziwa bwanji
tisamabwere you see dziko la thuli silimayenda bwino chifukwa cha zimene zilizonso zomana mizira ngati sitikuziwa akoni mesene ntchito yanga nkufunsa ndiye koma musamana mizire ngati simukuziwa ayi kuti chani kuti zinthu sizimayenda bwino chifukwa pamakanthu ena kosokola ndiye ndikunena kuti ine pamene tamvana sangakhale kumafuta kokhayi oho ngambirimbiri zofunika kuti zimene manenazo msogoleri umayenera kuti m'baibulo amanena kuti chani you must be swift as a chani ngati kambalame kachani kana nkwiti kana nzeze mwazi wamene manene umene uzikhala swift ngati ka swift kana nzeze kukhala munthu womaziwa kuti Paulo ndi Sila timazangozindikira kuti akupemphera mu ndende muja kuti ziseko za ndende zisegule koma kamwana atu kameka nkata mandira iwo aja atafika kumene kujaku kunali kansika nakena kaki kamati inu ndinu munthu wa Mulungu iwo aja sana kadulukire amaona ngati akamwana kali mbali yathu okay kenakana sakakala kuzauna kuti chirombo ndikusunga chirombo nyumba mu kamwana kameka jana katusa ziwanda bwana enaka kamwana kaja kanaka business tu kamwana kaja okay enaka kamwana kaja ndamene amanga tu Paulo ndi Sila tu mwatseka business zona mwana amene akamaka pempha ti madya bwino pano amati akamachemerera chonchi ti madya pano anakatulusa ziwanda Mulungu atatsekula maso anakatulusa ziwanda kamwana kaja enaka kamwana kaja ndamene angwira Paulo ndi Sila ndeti kamamva story yokuti Paulo ndi Sila tizimvesesa uyu kuchokera patipo so kukhala ndi chidziwiso chomationa tiziwanda zona kandi opposition iko muli nato nditu tili ni ma demons tanthu tinatake muziona zimenezi kuti uya ti ma demons akusokoneza zinthu awa ni ma demons ameka abwana msogolera amene sungaone zimene zizi olo anthu atakuthandiza cha mtundu wanje singateke ti ma demons takuyandikira chief umene kuti chose ti ma demons uzada bwaso wekha changu chimene zinthu zimathekera ndiye munthu waona chiwanda basi ndikumachidikirira kuti chikhazikike kale chikhazikike chiwanda kuti ndichidotsabe chimakatenga zizake 7 asiyena amayi amalize chiwanda chowachiona ndiye nkumanira kuti andichidikire kale chimenechi chikhazikike ndio ziza chichotsano chitakhazikikano chitayika timati chani foundation muno bwino strong kuchita kufika nokuti chizavuta kuchotsa ndikuchisiya chonje ene ndimaona ngati kuti zinthu zina zizimangovuta koma kulekerera zinthu ngati zimenezo ndikuona ngati ndiye kuchita zinthu mochedwa ndikulakwitsa kwambiri mkona kwanga chifukwa wachizindikira chiwanda ndio ukachidikirire uchidikire kuti chizitani you want to comment on the same concept utakafika tu ncholinga chonera kuti tifunso tikuyankha kuti Amalawi atsogoleri athu amva zokwanira yes amva zokwanira atsogoleri amatsitsa mawindo chifukwa tidanena tsiku lina lake kunena kuti chinthu chikamalira iwo satseke mawindo udzimva kuti inu tikubwera simati chile chike chomveka ngati muluzu ndeni ndimona ngati kuti ninkhulu bwangamu mukumbukireti inu munanena tinafika kale tumulilongwe kuti amfumu ndikumva ngati chine chomveka ngati muluzu kali muto ndeni mukuti ine ndimona ngati ninkhulu bwangamu koma tinali ndichidi kumva a certain noise ndeti manena kuti msogoleri uzilabada ngati ikumveka phokoso mbeti chisanzo timapereka cha galimoto uyendesa galimoto ndichina chake kocho sungakweze mawindo ngukweza volume ndoti sumva chikulirabe olo iwosa kuchimva chimakhadi chikulirabe andi apato tikunena mbali zonse ku opposition komanso kuboma kodi mesa tikunena panopa kuti pali nkhope zina bwana nkhope zina wene kumene mungayang'aneko mungayang'ana ku opposition alipo anthu ena ndipo sikuti anthu osa Amalawi olonchalichi kupati unene kuti kodi abusawa dikoni uyama mkonda bwa chidikoni dikoni uyu abusawa dikoni uyu ndikusokoneza mabanja awo anthu nchalichi mu koma tuteko momwe mukunenawo ndoti anthu kunja kosa kutchula mayina ndikudziwa kuti akutchula mayina kunjako momwe tikukamba nkhani imene choti what does that tell you anthu akudziwa kunja tibe anthu kunja kwakudziwa and I believe kuti so atsogoleri amadziwa ndithu koma chimakhala chani poti ananena Wanda kuti mwina anthu amene osokoneza waso amakhala ndi mawu tinataki basi kungofika kunama ndikumbukira kunzuzu mambo wina akananena kuti anthu asamba apana masankho awo anthu asamba wamalo pena aduma dabwa pena wadabwa do you know kuti
ukakhala Amsisha. inde Mzibambo wina anajua bwela kuti. Unasema ana andasamba mankhwala. Ndikamba kuseka. Wapha ndili baba. Akuti Banda masaka. Anthu asamba mankhwala. Koma how? Hayi koma sizitheka. Izi sizosambira mankhwala. Izi sizosambira mankhwala. Zolendo uno. Olo singanga sangazikwanisa. Zimene manena anochisanzo chichachi. Akuti ena ndiyo yakhola sadabwera ali kwasingana. Wadiyo ja. Anthu ngadabe ajawa. Umafuna makhala pafupi. So Munthu jamangu adu amakwazi kuzikulu. Andisi kuti munthu yo amangu yankhula random. ana yino tikokera pambali. Umachula mai. Akuchula. Akuchula kuti Banda. Komati imeneyo Wakwatira zose. komati imeneyo yachitika bwino kuti munalipo awiri ukandikanakhalako ndikanakhalako Ine chimene chinangolisangasa nchakuti Banda anthu asamba pitiriza tafumu. Mane akuti malaini mupenda mata kukhala nyumba zathu zomwe zoti yagundana nde madaba kuti kodi anzathu waiti mani akukangati akumazapanga zopoyire anthu nonse palaini pali mata kumamuona ike kangati ampoyirisa koma iye samaziwa Zona. so you think kuti zimene zonse zimangochitika mmakwalalamu ena ake sangazipitise vili kundani because anthu oganiza bwinobwino umazadaba kuti kudi uyu munthu uyu wasokonekera pali koma asingangaja mpaka angapangezise ukuziwa zima beliefs yeti chifukwa chake even muchikhulupiriro china chilichonse muli zinthu ngati zinezo kwa munthu amene umaziwa kuti kuli zimphamvu za kumidima umayenera kuti uzizichita protect as well. That's right, yeah. So you cannot disregard the fact yokuti kumakhala zimphamvu zina zake. You know Yobu tu Satana ankanena kuti cha uyu amakukhulupirira na mbuye chifukwa sana kumane ndi zina zake. Ine ndikakamugwedeza amene you understand Mungu ankaphuza kuti uyu ndiye you get it. So that tells you kuti Satana amatha kupanga zinthu. Yeah, that's right. kwambiri You get it. So zimene akunena wa anthu akusamba mankhwala anthu ukagona kumani akuti ena pano pasadabwera andiyetwa akuzidziwa zinthuzo akuti Banda masankho awo anthu asamba mankhwala. This is not just si munthu wamba tu yayi. Si munthu wamba. Andi tikanayankhula zambiri. Yes. Tikanayankhula zambiri koma sitingalankhule. Anda machula anthu mayina ndi zimene akuzi mphulupulu zawo mphulupulu. Hangokwatira akazi wonse. chisankho chomwe mukuonera program ya Hot Current pano pa kanema wa Times. Ndi ndandevu zamwayi tikuchita mosamala chifukwa masankho akubwera. Kampeni so tatseka. Pano sitichita kampeni. Ya tungonena kuti in case ena akakhoza kumaona ndetu kuti kampeni tatseka ndi si chingayankhulidwe china chake chogwirizana ndi kampeni. Zona olo kuti muchikakamize kuti chifanane ndi inuyo. Ife situpanga nawo. Ni maganizo mwani ife tikungokusa anthu kuti ndikavute. Zona akuti patsira program iyi madzulo ano ndi a Serious Enterprise. mukuonera program ya The Hot Current pano pa kanema wa Times. Timalankhula mwamphamvu. Ananga simotentha kuti. Ndi motentha tu. Ndanganta kusamba mankhwala. Musayambe. Tikudziwa zambiri koma sitinganene. Ai pano pa wireless pali malamulo ache. So sizoti andifesiwana iyi. Ai azathu aujenachi ama drinks achi akachita ma drinks amanamizira ndikalezera nding'alule nding'alule kodi inu bwanji tikunena anthu kunjako pamene
zipongwe zanuzo mukanasiya kaya Okay. Pamene pa wireless kunena anthu kunjako olota khuta zimene amakhuta anthu pano sungabwere sunganene ndipo ife timachita mosamala Inde. timachita mosamala kwambiri chifukwa pano tikudziwa kuti even masiku awa they are very delicate kwambiri abwana ndiye tiyeneranso kulankhula mosamala kusunga bata dziko lathuli tiyenera tikhale ndi bata kulakulu timasemphana maganizo komano bata pamasankho ena aliwonse pamakhala owina mmodzi ma constituency ena ma MP amene akupikisana 9 ena mpaka 10 tizindikire kuti ndi mmodzi basi amene awine upresident 17 pachiwiri pachitatu pachinayi apezeka mmodzi yekha akhoza kukhala wa opposition akhoza kukhala amene akulamula pano akhoza kupitilira amene a opposition ngati angawine asangalale bwino awanso ali mboma ngati angapitilire achitenso bwino chifukwa dzikoli ndilathu tilisamale ndimafuna tiyambire pamene kunena kuti tichite hando bwanji zotsatira defeat kapena winning abwana tiyambe ndi amayiwa ife tinayimirako tochisankho pano ndiye tinaluza kuti mulanda abambo ina timu yanga inali makandidate amisa ndiye tinaluza Joseph Mwale mayo ndiye timadziwa momwe zimawawira ukaluza anatigwetsa koma su sife tili pano kumisa chakagenda kati anthu amakhoza kugwa masankho anthu amawina masankho ndipo mu Africa muno alipo mayiko amene zipani zolamula zagwa aliponso mayiko zimene zipani zolamula zapambana so it can go either way pitirizana amayi ndimafotokoza kuti ifenso tinayimirako pachisankho ndikugwa koma sitinapita ukaponya miyala sitinanyoza amene apambana sitinati ayi pamenepo mwakuti tinavomereza kuti tiyeseranso ulendo wina panopa anthu amene akupikisana pa mpando wa president anthu 17 sangawina awiri atatu awina mmodzi ndipo nthawi imene kamawu kamene kakonena kuti owina amakhala mmodzi nthawi zambiri anthu amakanena chifukwa kuti mwina sanaluzeko chisankhocho kamapweteka inde kamapweteka kamakuuza kuti owina akuyenera kukhala mmodzi kamazapweteka koma anthu tikuyenera tivomereze ichi ndi chisankho anthu amene akukavota papezekadi wina wake basi amene mulungu amukondere apezekali ndi mavota ambiri amene akhala kuti wapambana ndiye osati hayi pamene pazayenda mwachonchi pamakhala ndithu zinthu zina kuti aliyense amathadi kuona kuti apopo zikulakwika nkhani imene mwina ikambidwa kutsogoloko kuti kodi chisankho chimene chichiyende bwanji chifukwa mwina ena athu akufuna kuti apangepo zinthu zina zolakwika zimatheka zimene zozo koma ine keso ingwe ngati muli if you have a point on that ingwe nenena titu chabwino timanena kuti amene apatsidwa ntchito yoti ayendetse chisankho chimenechi komanso amene apatsidwa ntchito yoti ayang'anire momwe chisankho chimenechi chitayendere agwire ntchito yawo bwino chifukwa zimenezo ndi zomwe zimapangitsanso kuti anthu pamawa avomereze zotsatira za chisankho wina wake akayerekeza kuti aine ndipange kachibwana apa chisankho cha ulendo uno ndikuona ngati chivuta anthu amugwiratu wina akayerekeza kuti achite zachibwana zake aona ngati tsoka ulendo umenewo chifukwa anthu ndi ali very alert kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji amene angayesere kufuna kupalapasa pa masankho aona tsoka ndipo aona tsoka munthu amene chifukwa ulendo uno anthu ndakuyang'anitsitsa kuti kodi chikuchitika ndi chani ndikhulupirira kuti anthu amene apatsidwa ntchito imeneyo apolisi ka asilikali tikhalanso ndi mamonitors ena ochoka ku zipani amene atapite kuma constituency tale centers ka ena kuma polling agwire ntchito yawo bwino chifukwa chisankho cha ulendo unochi chikungoyenera chiyende bwino ena akachita zachibwana apezeka kuti ali nazo mavuto ndimakamba nkhani yonena kuti munthu mwapikisana munalipo anthu ambiri apezeka wina ndi mmodzi anthu azavomereze osati mpaka na basi mwina mpando watayika basi mpaka notenga mfuti mutu kuzika mutu mfuti anthu asapange zimenezo osati ayi ndoti basi amene awinawo tipangoti tonse tibve kuwawa anthu asapange zimenezo tiyeni zinthu zikachitika panali chisankho owina opezeka anthu ena tiyeni tivomereze ngati zinthu zosayenda bwino ndimalankhulana ndi zipani zonse zimene zikuyimira pa chisankho chimenechi wiki yathayi kuti kodi inuyo zitati zakuonekerani ku MCP ko ku UTM ko ku DPP ko zitati zakuonekerani kuti zinthu sizinaende kumbali yanu muzilandira bwanji ambiri amanena kuti ife tizilandira bwino koma pakhale kuti tinachita kuona kuti chisankhocho chayenda bwino ndiye tizilandira zotsatira
ndikhulupirira kuti zomwe amafotokoza zimenezi alandire ndithu bwinobwino kaya ndi a MCP kaya ndi a DPP kaya ndi a UTM a UDF a PP mwina papeze kuti sizinakuyendereni zayendera ena ndikhulupirira kuti anthu alandira bwino ndithu zotsatira zimenezi chifukwa kuli 5 years iyi ndi matalika koma chisankho china chidzabwera ifeso momwe nthawi yatitalikirira pafuka ndi takhala tukunja nafe tutiluzire nditakhala kunja koma nthawi kuyambirira ndimanena kuti munthu umayenera uzikonzekeresa kuti ndikupita ku masankho ndikhoza kukawina ndikhoza kukaluza chimene chimavuta anthu aliwonse amene timayankhula nawo amati pa 17 pano pamene ndikulowa mboma chief alowa mmodzi zimene zozo nde timvesesane alowa ndi mmodzi nde muzikonzekerese mbali zonse mukawina mutani mupanga celebrate kuti anzanu ayina ajamve kuwawa mukaluza mutani chifukwa wina aliyense akhoza kuluza palibe amene azinena kuti ine ndekha ndesindingaluze nde tikanakhala kuti timanena choncho sibwezi tikuvota tikanangona kuti auje apambana koma tikuvota chifukwa tifuna timve kufuna kwa Amalawi alankhula kudzera mu voti timaona nthawi ija anthu amangomva maganizo anthu amankha maganizo nawo maganizo ajano awerengedwa kudzera mu ballot paper ija opsha kwake kofuna kuti uchite twist the wheel ndikubwera kumene omubwera ndikufika kumene koko chifani mafuna kuti ndiyambe kaye ndi ma candidate kuti muzikonzekerese ma candidate kuti mutha kuwina mukhoza kuluza mukaluza mukhala bwanji moyo wanu mmene anenerawa sikutha kwa zonseyi kubwera 2030 muzayisaso Amalawi tilipo mpano situkuchoka don't worry we'll be waiting for you ena mudakali ang'ono ena mudakali chani so my point is wina asangalale bwino wina aluza amvesese there is still tomorrow we still have a country make ndi rifali umayenera kuti uziziwa kodi rifali ndi mapanga chani rifali suseweraso mpira inu simungampasire mpira rifali nkubwiza nkumwetsa ndesiweso rifali komanso rifali usamaganize ngati kuti maplayer aja sakuziwa malamulo a game yoyi ndi chifukwa chake akapereka rifali sungagwire mpira iye uja ndikunena kuti iye mpira watuluka you understand maplayer aja amaziwa kuti ukagwira mpira it's a handball mpira ukatuka line apa ndi uje so samadabo kama ukamauza zimene iwo aja kuziwa because anawerenga malamulo a game ija so make muli ndi udindo onesesa kuti ndinu alifari and as a referee inu simukusewera nawo mpira inu mukungonena zimene Amalawi akufuna kuzera palitiana tinati makhala tumafuna tichenjere mmekimo atikhazike pansi inu mwanena kale kuti si iwo ndi alifari yes so ndiye ena umene wasachenjere iya that's why I was saying kuti musamaganize kuti you are refereeing a game yomwe anthu ake sakudziwa ma rules ache people know the rules of the game that's why ndikunena kuti akamugwesa player muje mu penalty box lifalisa ngane kuti indirect free kick amana kuti se penalty and akaimba zosokonekera ifaika anthu amamuzungulira lifali uja muimbira bwanji malamulo sateroyi so make mukuyenera kuti mukhale ndithu anthu azikhala ndi trust asamakhale ndi kuti koma lifali waje chanchani no nde kuti zuvuta pasamakhale zolembalemba pa Facebook wameke yayi yes wameke asaonetse mbali ayi nde kuti sukuyenera kukhala kumene ko in fact ndona kuti alangiza anyamatawo ndatseka nawo kumene yes kuti chonde akuyang'anani kukhulupirira kuti adalangizidwapo kale kuti mbuyo mumakhala zinthu anthu ndi nkhawa zawo chanchani ndiyesa kuti nkhawa zayankhidwa zatani angokhala ngati anamwali kuti ndesi ndikuyankhula okay nditeni mwandirani ngasobanje kwana mwali angokhala ngati anamwali zogwizana ndati kwana mwali zafika Pitilizana andepeza mwayi pitilizana. So make ndiyofunikira kwambiri. Zisanzo tilinazo. Obwino waziko muno. Zisanzo zabwino ndizoyipa zimakhala. Zili kwa iweyo. Please go ahead, give us an example. It is a day. I give us an example. Mwani zisanzo. Bajatu noti zambiri zikuchitika. No, you cannot come here. You cannot come here. No. You cannot come here and tell us this is Tanzo and also do as Tanzo. Tibatse ni Tanzo. Tibatse ni Tanzo. Inde musadikirani mundimve. Ndikuti ndizi Tanzo zose mbali zonse.
meki yokuti ikugwira bwino ntchito tili nazo zitsanzo meki yokuti ukhangati kusokonekaso tili nazo zitsanzo. So inuyo musankhe kukhala mbali yolondola chifukwa choti Amalawi akuyang'ana meki imene ili independent, imene ikungopanga zimene Amalawi basically what all you're doing is just telling us zimene Amalawi akupanga. Meki imene ichite zimene Amalawi asankha. Yes. That's all they're supposed to do. Pasakhale wina ovina Aya bwana. That's why ndikunena kuti zitsanzo muli nazo nziko munomo. Nziko muno sini maso chitsanzo. Zitsanzo zaku zopoyira timatili nazo. Zitsanzo zabwino tili nazo. Timatchula mayina anthu kumeki kuja kuli mayina kuti anthu akangotchula zina limene anthu amati God bless that man. Ndana mayina akumeka amene agwirapo ntchito kumeki mpaka na lero ole anthu amanena kuti Mulungu azimudalitsa. Ngati nda Kodi inu kuti bwanji inu. Ine kwani ndingwachula. Yeah, chifukwa muzaji pachita chikachula amene oti funanso tichule na amene amazula. Ola kugawo ndamela makwiyano. Ndi amapezeka mafuna kuti masiku okutaita umathamangira ti ma injection njani. Ndeve musamalita. Tinizoti tauza Amalawi zosati. Kutoni ndani injection. Zona. Tiponye bwino masankho. Tu ndiye tisamapute dala kwina kwake. Fatu munthu anthu ena mangokhala ndi mikwiyo to abwana. Amakagogoda ku 11. Ka injection cha atigwira kukamba mangoni azisankho zijasilengeza nawo David Fred auza Amalawi ezona so pano basi tichula ezona Amene atasapangeso za apolisi yes takambaza ameki yes apolisi nda MDF yes achite bwanji zinthu zawo masankho amenewo chimodzimodzinso taonapo zitsanzo mbali zonse MDF yoti anthu kumachita kuimba nthungulula bwana MDF koma imeneyi apolisi adakali nayo ntchito obwe yokonza image yawo kuti azioneka kuti ndi apolisi amene amatumikira Malawi posatengera kuti ali mbali yakuti. So they have an opportunity nthawi inoyi kuti aonese kuti ife ndakadaulo gwirani ntchito yanu mwaukadaulo. Anthu amene amatumatuma anzawo samazakhalako nthawi inake zikakhala kuti zakufikira kuti akuyankhulire. So iweyo uzimbozindikira kuti ine kodi olo muntchito mathumu isiti kumana nazo ife timakumana nazo anthu ena ake umafuna kuti atitume. So alipo anthu ena ake amadamika muntchito mathu momwe sapite ku polisi kumedia kumwekwe alipo anthu ena ake amadamika amaziwa kuti iwe mphanga iwe tidaonapo anzako angapanga zimene ukupanga iwe zona kutha kwake ndi zyoli kwa mayenda chipewa utavala kutele zona ziko litakuchepera. So munthu umasankha pamene pala anthu awiri kapena atatu nkumakambirana mukumva kuti zimene zonse zipite kaya ndi ku MDF zipite kaya ndi ku polisi kuti ngati pangapezeka anthu awiri atatu nkumakambirana palibe chinsinsi ikadzaphulika imeneyo dziko limachepa. Ndimafuna ninene choncho kuti musayerekeze mubweretsa matsoka pa mtundu. Masankho awo anthu apempherera masankho wina asavinevine mudzazuzitsa wana ndi amayi ku nyumba. Kulakwa kupita kwa wina aliyese. That's why tikunati even kwa ife atu lankhani. Ndipo inu kaya azimayi mmakomomu mmakombonimu kaya mmalainimu mutuzira azibambo azimayi pachifukwa pali ena MDF achizimayi pali apolisi achizimayi ndi palinso azibambo. Either way kunyumbako akambirane kuti osapanga nawo zachibwana dziko limachepa mawa. Zona it's an advice yokuti like I said tizatanina kumeki tauza tsogoleri tauza police MDF even if fair to lankhani chifukwa ife tisamaoneke ngati kuti fair nde we are above reproach. We are not. We see things. Kuna nkumadaba kuti limbi afika pamene pa kuti wankhani afika pamene so even ifeyo tikamabwera panopa osachachatuka kumudzi kwathu timati kuchachatuka Banda iduyo inyo Banda mukunena zimene zizi iduyo ino Maulidi maipiri ino andevu limbi afika pamene pa limbi afika pamene pa ndevu zona andevu manyazi osata kuthera limodzi lokha uzi andi limene lili uligwirise. Ndipo mu medium tili ndi zitsanzo zokwanira za anthu amene adachachatuka pano dziko lidachepera mathawa weka ndi osachachatuka iya kukhala inu mmanena nthawi zonse Banda tiyende pakati tiyende pakati Banda we are safe pakati ndithu osamatamika chifukwa anthu amene amakutumaniwo sazakhalapo zikazabwera zinthu zimabwera chimasatira ndithu
ndipo wina amene ayerekeze kufuna kuvinavina masankhowa ayaluka. Mulungu ndi wamphamvu kwambiri. Mudzingomva kuti ukuti angwira. Ukuti angwira. Mulungu akafuna chile zinthu amachita bwana. Our God is unstoppable. Kodi zitsanzo tilinazo. Mutangopita kungoona kodi anthu eda ake amene mbuyo mwakhala kumafuna kumayesera. Zimathira bwanji. Zitsanzo tilinazo. So what do you think iwe uganza kuti how special are you? Kuti iwe wekha ukhoza mapezeka kuti wapanga zinthu zopoyira and iwe you get away with it. So chonde Amalawi afuna kulankhula. Amalawi afuna kulankhula. Alole na Amalawi alankhule. Ali ndi mawu Amalawi kudzera mu ballot mwawo. Amene tikugwira ntchito yotetezera masankho amenewa kaya ndi olengeza zimene zizi ife tikangopita kangogwirapo ntchito yathuyo basi. Kunena zimene Amalawi anena. Koma ine ndimafuna ndinene kuti tulankhula pano anthu ena ali kuphira akupemphera. Ena akusala kudya ndi kupemphera. Ena ali ndi zochitika zambiri za chalichi kapena za mosque zimene akupempherera masankho. Osachita nawo chibwana masankho awa. Wina zimvuta. Osachita chibwana. Don't twist the wheel ya Malawi. No. Chifukwa tu uyaluka akachita twist sizisowa. Sizisowa. Amalawi amachita so kudziwa okha kuti ife sitinavote motere. Izi ndizabodza izi. So tikukamba zosunga bata. Ndizofunikira kwambiri zisankho zimabwera zimapita. Malawi ndiye mweyi. Chonde utakhala kuti munthu uli ndi nkhawa zako zimene uli nazo balipo madongosolo amene amakhalapo otulira nkhawa zako. Kuja ni ku Botswana. Just a classic example. Nimanena kuti how statesmanship works. Asadamalize nkwerenga komwe. Uyu amene amene amaluza adamuimbira nzake. Telephone. Achimwene mene zikuonekeramo. Mwatenga basi. Mene zikuonekeramo mwatani? Mwatenga. Is there anything I can do to make things better? Zimaina ukhala choncho. However, chimene mafuna ndinene point yanga imene mandilandayo ndiyo kuti sometimes anthu amatokhala ndi genuine concerns zimene ali nazo kuti pakuti sipanakhale bwinoyi. Anditaonapo ena mbuyo mapanga challenge zinthu zijakupezekati kuti zinthu zijadi they have worked in their favor. Pali madongosolo ake. That's right. Sitingamapange zokuti chifukwa chokuti inesi munganditero. Nde ndiyambise zakuti akuluakulu zipolowe zicha pena zimangooneka zikamachitika kutali. Tili ndi anthu nziko munomo kuti iwo amango they pray for this country. Tisatengere msogoleri wina wake kuti asokoneze zinthu. Nkhawa tisate madongosolo amene ali okhazikisika kukatula nkhawa zathu. Chimozimozi mene mukunena inuyo ngati kuoneratu kuti ineyo nde ndagonja apapa vomereza. Ineyo zimathandiza kuti mawera ziyanja. Ena amene othamanga magazi. And we must say kuti nziko mathu munomo tiyamikire mbali imeneyo. I think we've done well. We've seen people that have accepted defeat. Yes, we've seen people that have challenged. Sikulako kuchita challenge. Sikulako. Muziko muno ndabonyaso bichako ja 2020. Atakadandaula. You understand? Yeah. In the same way, we've seen people accepting defeat. Nkuena nkubwera hapo nkutenga zinthu za mapita. So tiziwe kuti Amalawi akapereka maganizo awo tilemekeze zofuna za Amalawi. Ine mafuna kuti komanso ndimafuna ndingonjezerapo nkhani ya ma monitors. Yes. Kuti pali madera ena kumene kumachita kutengedwa kuti ayi uku ndi kwa chipani chakuti nthawi zambiri timaona ma monitors amakavutika akakhala kuti ndi achipani china kupita kumeneko amakavutika kwambiri. Ndimaona ngati kuti mwinaso achitetezo nkhani timakamba ya achitetezo apolisi asilikali mwina atathandizirakonso kuti ma monitors amene amakhala chipani china chomwe sichodziwika kwambiri kudera limenelo amakavutika kuti apita kugwira ntchito kumeneko. Ndiye mwina atathandizanso pamene pakuti chisankho chimene chichitende bwino chifukwa ndikuona kuti sizingakhale bwino dera lina lake ma monitors achipani china awapange kuti ayi kuno musafike tikumenyani. Ya ndizimene ndionenazo kuti musafike. Ndizimene ndizosokoneza. Zosokoneza. Tikhale ndi chisankho cha bata. Kwa basi. Tili ndi Malawi mmodzi. Masankho akatha. Anthu fetu tasakanikirana. Aphiri mwina ngakucholo. Awakoda hezero ngakuti. Maona? Ndiye timenyanira nanje. Palibe chifukwa chomenyanirana. Yes. Mawu ano omaliza mayiphiri. Kapena muli mawu? Yeah, I am my pay. Okay. Yes. Ayi mawu ndochepa. Tsiku limeneli takhala tikulidikirira kuyambira kalekale.
nthawi yomwe mega amakakhazikitsa chisankho cha 2025 timachita kuti banja kukhazikitsa lero akutali kumeneko kutali akamanena kuti atasala ndi miyezi yakuti tsiku limaoneka lakutali apa tsiku lafika lokha tikamafika mawali tiziti tikangogona lero mawa tukaponya vote Amalawi takhala tikudikira tsiku limeneli ine mawu anga ndoti anthu asafoke mwina ena atha kumakhala kumati apano pa mwina zinthu ndikuziona chonchi ndikunyanyala last minute anthu tisanyanyale tipite tikavote chifukwa mwayi umene utapezeke lachiwiri likubwerali ndi mwayi woti tizopezanso after 5 years ndipo 5 years after anthu mwaponya voti ndi nthawi yayitali ndipo kumaoneka kuti ndikutali kwambiri chifukwa andale ajaso amakhala apita zawo zatheka apita kumakhala kuliziya tizoona naso mwina tilatsala ndi miyezi yochepa to elections so mwayi umene taupeza tsopano kuti masiku amakhanga tali kutali tsopano masiku afika tiyeni tikangoponya ni voti chifukwa voti yathu monga momwanenera wanja kuti kandi imodzi ndi imene itapangitse kusintha zinthu wina asakhale kumanena kuti ine voti yanga mwina singakasinthe zinthu pakufunika +1 amene uchandi amene angawinitse candidate wina ake amene somwina iwe kumufuna ndi anthu apite ndi akaponye voti nkhani so ndi yomwe munanena kunzuzu kuti anthu amasuta chamba mwina asiyeka asasuti lachiwiri mwina muyamba pamene ndi muyamba ndi anthu ambiri pamene pomuyamba ndi osasuta chamba just one hour penzani chitsanzo china muyamba ndi anthu akabanga samu akabanga ndemwaonera ajamba ndimukona kugenda akabanga ndekwapezerera pitirizana maipiripirizana kwewa vyamba yayi ngakwewanga yayi pitirizana maipiripirizana anthu asasute chamba dikira asamwekaemo wawo apita akaponye voti chifukwa mwayi umene taupeza uzabweranso ndithu after 5 years ndipo kupanga chibwana munthu alesa adziwe kuti 5 years imene akhala akumva chibwana chake chomwana ndiye anthu ndithu atuluka apita akaponye voti mawu omaliza amfumu Jeremiah 1 verse 5 Jeremiah 1 lero tumaliza ndi mavesi Jeremiah chapter number 1 verse number 5 Mulungu akuti before I formed you in the womb I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. So izizi yes tikupanga. Koma Mulungu adatiziwa kale tisanabadwe. Adatipatula kale. So ngati Mulungu wina wampatula. Kuti akufuna ndi amene atsogolera Amalawi muzaka 5. Ena ano Mulungu vutika chake. Tikuziwa chimene chichi kuti Mulungu wina wake wampatula kale. Yes, tikavota. Koma that's why tikunena kuti tilemekeze kufuna kwa Amalawi chifukwa Mulungu amagwira ntchito zinthu zake kuzera mwa ana ache so ana ache a Mulungu akhala kupanga zimene Mulungu akhala so Amalawi ine ndinanu mawu chonde tendisunge bata chonde tendikavote chonde tendilole zimene Amalawi akufuna zimene zituluke pa mapa very point chonde wina asavine pamasankho democracy kuti tizinena zimene tikufuna amene azitsogolera ambiri ndi amene azisankha munthu amene azitsogolera so kaya candidate watu sana musankhe ndiye kuti Amalawi sadankonda amene ankonda Amalawi ndi amene ampase mavoti ambiri nkhani yathapo ndimafuna kuti tipemphere ndipo tilandire mdalitso kweza ndi manja mwamba kodi mandipeketsa ine ndinena nanu anthu a Mulungu kuti Ambuye akudalitseni nakusungani pa masankho awa nkhope yake ya Mulungu iwalire pa inu nakupatsani chisomo Ambuye adzutse nkhope yake pa Malawi nakupatsani inu mtendere ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera chisunge Malawi uyu mpaka tivote mpaka tilengeze owina ndipo pakhale bata landirani chisomo chimenechi I receive it pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya the hot current kukhala bata kuno masankho ayenda bwino Mulungu amatikonda palibe amene ndimafuna ndimalize somene chabwino mwapemphera kale kuno. 1 timba nachola dance kwenda kutaita. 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 1 timba nachola
tikuyamikeni pokhala nafe. Yes. Ndimafuna ndimalize ndi mawu ambusa Iwe wina. pemphera Mawu kale, ambusa wina. muyika Awa- chipongwe kenaka. Pajano chipongwe sichichedwa Program ndi yamphamvu. Yaenda bwinobwino amfumutiye Sekani. amagra achira makutu folofolo Ezoona tende zipita ndine Brian Banda mdzukulu wa Ananjaiko kukuyamikani nonsenu pokhala nafe madzulo wano timakunyadirani amen ndipo support yanu imatifika amen awa ndi ndevu zamwayi ine kuti awa ndi mayiphiri awa mayiphiri yes kufikira sabata yamawa chauta akatisunga ndi moyo koma atisunga Atisunga. atisamala kosathambira chula zotsatira zachisanu izoona Yes. zotsatira zilipo mpano kulengeza Yeah. zose tikukuperekani tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Here at Sully's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A13.